5日にワールドドッグサーフィンライブストリームコンペティションが開催されました。今回の動画ではその結果や大会についてお伝えしていきます。Next up is the small dog heat. These pups are 21 to 40 pounds. The first dog in the small dog heat is Coda, an 8-year-old English Cocker Spaniel from Japan. Coda is the most famous surfing dog in Japan. He's a TV star who rides skateboarding and kick scooters and stand-up paddle boards with cats. A great clean water wave. Look at him as he negotiates the inside, connecting all the way to the beach. Again, the judges love a long ride, and Coda has a lot of confidence on the board. With Coda and Satomi from Japan. I was thinking Coda is the pup, and Coda just loves to be out on the water, just surfing through. Coda also likes to sup with a cat sibling. Sup means what's up, and ride skateboards and scooters too. Yes, multi-talented dogs. And here is Coda just getting... 2021年8月、なんとワールドドッグサーフィンチャンピオンシップスからのオファー。リアルな大会はコロナ禍で中止となり、ビデオエントリーのみでの世界大会となりました。結果は犬だけのドッグサーフィンで3位、複数の犬のタンデムサーフィンで2位、人と犬のドッグタンデムサーフィンで2位、これが一番嬉しい。ベストサーフドッグフォト1位、ベストビーチファッションフォト2位、そして最後にフリスビーキャッチ1位と6部門を総なめにできました。And the Best Dog Beach Fashion Award. Up next from Japan is Team Coda. By the way, Satomi, the human, taught Coda how to surf and now has a dog surfing school in Japan. Team Coda has got what we call a party wave or party board. There's a lot of dogs on there and they are all staying on. Up next is Team Coda from Japan. Satomi and Coda seem to be very comfortable carving up a wave. First up is Coda from Narashino City in Chiba, Japan. Coda is known as the most famous surfing dog in all of Japan. Besides surfing, he rides skateboards and he kicks scooters. And he's been practicing skimboarding lately. He's got a lot of talent. He also appears in McDonald's and iPhone commercials. Here he goes. Looks pretty crowded out there, but look at Coda go.じゃない。波に乗ることだってできる。いい波乗ってんね。小麦色の肌にブロンドヘアをなびかせる見事なライディング。万能スーパードッグが世界を目指す。まずはこちらをご覧ください。さあ、イングリッシュコッカースパニエルのコーダくん9歳です。彼の特技はそう、サーフィンなんです。
どうですか、気持ちよさそうに乗ってますよね。 DJ コウさんみたいです。ドッグサーフィンの世界選手権に今年出場するスポーツ万能犬なんです。ワンダフルなスーパードッグコーダくんとは一体、今日はそれにしか見えない。ご紹介します。かっこいい。あー乗ってる。かっこいいでしょ。
世界のドッグサーファーが集まる大会からオファーを受け続けるというスーパードッグのコーダくんをご紹介しましたが、その結果が発表されました。コーダくんさすがです。あんまりにも全部の部門で取っちゃって、なんかちょっと実感が湧かないっていうのがお気持ちです。今年の夏はコロナ禍やオリンピックがあり、海に入ること自体が厳しい条件だったけど、9歳のコーダとできるのは今しかないので一緒に頑張ってきました。ビデオは一人じゃ撮れなくて、撮影に協力してくれた方、応援してくれた方、一緒に海に入ってくれた仲間に心から感謝します。最後までご視聴ありがとうございました。またお会いしましょう。面白かったらグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。